Yarenda gohoje. Nariza mose ziri meje no kumoza antuka. Nawe wumvise? Oya si cyane. Si cyane. Ko simbona abantu. Nasushi fifise kandi. Oya noneho muhira bazoraba uyambaye gikenewe. Ntacyo ngenda tkunca nambare. Comme ça. Ego. OK. Thank you. Ahantu rero turi je impuzu nashimye nginga. Akoreye umuntu afise ingidi ngo ndakumvishe. Umviriza ngaha. Afise ingidi. Ndachika ta office. Oya nawe ziriyo ni bon. Umuboga. Afise amahera none. Ndayafise kabisa. Uzoza uratanga amahera wo. Ego. Banzu ibihumbi 100 ngaho mbe ndaje. Ndafise ubunyene. STV, every story matters. Yes bakunzi ba STV murameze bien je nimeze fresh. Reka ndabifurize Noel nziza, bonane nziza ku bakristo bose ndetse no ku bantu bose basenga ru Kristo niko novuga canke abakizwa muri rusange. Nkuko mubizi rero kiganiro nk'ibi mwabiherwa kubibona kera ntukana ga surprise anje agomba gukorera umuntu kana. Ndabona ciye mpita mu mamazi nari mpejeje science seconde. Ndifuza kuzokwambara impuzu ndakuguye kuri Noel. Sa? Ego. Kuri Noel ugiye mu misa ndifuza kuzogenda wambaye impuzu nakuguriye jewe. Bakunda Steve mwabyumvise. Merci beaucoup. Bon, sinzi gu yawe impuzu jipe nico hejuru lobe kanzu. Yeah. Ba STV muradukunda tukabakunda je umusore wanyu nukuri ndabishimiye cyane ndizera ko tuzogira ibihe byiza mu mwaka uza kurusha uko byari birukino gihe ariko turenishimira ivy'umwaka ikaze rero murabe surprise jewe ndabafitiye. Mambo uko bien? Je suis là. Ça va? Soyez les bienvenus. Merci beaucoup. Comment? Ugo mumeko? Dukeya? Koi. Hi. Merci. Uri kunwa iki? Fursa. Normal murazi gituma turi kumwe no mwanya. Niki? Kado wanyemereye. Okay. Sasa reje wanashimana yiguze le 20. Oui, le 20. Ndarihanda isiga ahantu ndizera kwiza kukubera ndizera kwiza ndisi Imana yonyine irabizi ko tuza kugenda bien. No musi le 23 bashobora kubona ikiganiro batevye ariko no musi non tu le 22. Aujourd'hui c'est le 22. Nari nayemeye le 23. Umva ko ndi juste. Uri juste vraiment amashimeshi kuri yanjye Imana ishimwe cyane rero. Je nta bindi bintu byinshi nakukwicisha amajambo. Nguma ndagufata ukuboko gusa tujane. Hama tugesho. Tugere gusa Okay, ingene twashiramo haje. na arazi kuyashiramo gushiremo. Reka namwe hura mayite ndagutelefone ndakwajanuriye. Reka araza kwishiramo mu nyuma we agomba gutelefone ya muronse. Ndagenda mu telefone uyu nguyu. Oya nari nakwe deja. Kera. Ariko wandi. Njabutse ndababona. Anashaka kugira bigende bien. Fata hazo ukuboko. Akora. Andura barabaje. Koma. Adi naje baramvumbura ariko. Oya sinakuvumbuye rega. Nashatse bigende neza. Bigende neza. Aha bahita gute? None ahantu hanyu ko atazi naririko tuhite siho. Ega hasiho. Kuri Chancy makeup. Hama mugaca muhita gute mu bijanye n'uda hari ukinani? Urasimba. Kora ko edoza. Merci oui. Comme ça. Ego. OK. Thank you. Ahantu rero turi je impuzu nashimye nginga. Akoreye umuntu afise ingidi ngo ndakumvishe. Umviriza ngaha. Afise ingidi. Ndachika ta office. Oya nawe ziriyo ni bon. Washimye. Ifise couleur imwe. Omboza. Rouge. Wamenye gute? Pink. Rouge irimo. Sinzi irindi bara sinshobora kurimenya ariko rouge irimo. Couleur ukunda? C'est vrai? Sister, umunsi nza kwigura wari uhari. Navuze gute mbega ivyo woba wibuka wewe?
wavuze ati nshaka ikanzu y'umudemu ndabona umenga yo mubera kandi umenga mu burebure turareha yo menga yo mubera n'ubu wamaze kumubona wewe bitandaza urabona iza kumubera iraza kumubera ashaka kugenda pima sana umenga ingidi nawe ubona yo turabe ingidi ziri canke ntazo ziriyo ariko wacuva ngo n'umusheri wanje nabwiye ko atari umusheri wanje n'umusheri wawe umusheri wanje wavuze reka navuze n'umugenzi wanje urambesheye ahubwo wamvuze ngo n'umusheri wanje cuva ngo ndumubogare ngo cici wavuze nazi ko navyibagiye uyu mudada yavuze ngo ndumubogare she Gavre yego umbogare ngo ndumubogare vyumviriza acibaye imana isiyo umbogare nguma njya inuze za banirira amavuka menshi n'umugenzi wanje antuka ndamukunda kuko ndamukunda uko ari tout simplement ndakunda ingene ari fier ni uko ari ndakunda ingene atesa aramblaga bien aramvugisha neza antuka aranyumvira akandi aranyizera nubwo utari bwabibabwiye kuko uri mu bantu ndi mu bantu ashobora kubwira ati uri hafi ushobore kumperekeza ahantu ndabesha nari kubwiye umusuma none kame ndi umuhungu ukaba uri umu jeune fille ukanyizera muri ubwo buryo urumva ko utanyizera kandi uzi ko ushaka kungana gutware mu Kamenge gutwara mu Cibitoke ya ntibyashoboka nani yanjye imwe munani ntiyovyemera ko ngenda kubera c'est vrai nishimwe ntaco je kazima n'uwo mutima nta office kandi Imana izobandanye kumfasha ingumi zikondi vraiment ndavyishimiye hanyuma ujya mwana uguca guherekeza Erega urumva nari mu masengesho turimo hajya wa telefona nari mejeje kugira gusenga rero usengera bon nasinze kandi duheza 18h uca usubirayo rero c'est vrai nari en fait wampamagaye nibaza ko ngiye ngo nje gutora yakado rero sinari nzi kundanye mu bintu by'ama emission oya si emission comtele si emission comtele en fait washatse babibona ivyo wemeye ko sinaje weje niwe wabigize wavuze ati ega baravyumva no uwo munsi ntivyogenda uko nyene uzoze na kamera siko mbwiye moi aussi nta time kwiye nari mfise ariko navuze ati uko biri kose nizo tuza kugenda iyo abatari komba nayiguze ryari sister Sineba kumunsi Sara Hezmis hari Loventi hari kuwa kabiri ndibaza iwi hari mardi nayiguze mu Makenze ndavyibuka 15:30 ndavuga ati muyimbikire ngaho aujourd'hui bari bayimanuye bayambuye iki kiboro kiyambara ariko nabage mu bisubize ko kwanza iboneke bien ingene wayiguze ibimba sha nuduhera dukiya cyane watuvuga birangora naguri beri Chris wewe birangora kuvuga ngo naguze iki maybe we abyivugiye ariko jewe nibaza yuko katubaje naguze 2000 francs ibihumbi 2 by'amarundi kandi basi peut-être baranshishirije musinzi mayina nivyo oyigeze nuvuga oya siyo dandaza vraiment yaranshishirije kubera narasavye amfasha mpe yayitanze 2005 c'est pas vrai ariko uko biri kose kwangana kose nituringagira twi agacira mu makasi okay kararuta bien sûr que oui ariko nk'ubu ari Google yose bacibahema kuri demes nega kuyatanga ni avantage turabikiza ni myiza ariko basi sister ni nziza uranyizeza mama umbona agakanza ari kiza nakaguriye umuntu arafise akabazo ntabona bien mvuze uko cyangwa nari kuvuga ntabona nanakimwe mba ntabona mumbonera ari keza akakantu ndamuguriye mamba gambajije wewe nuboneka ari kunyishura gusa baraberanye urapima none wambwiye ndende c'est vrai igera hariya hafi ibirenge kuri iki gipopi ariko apime urashaka gupimira ko kunyana turagira ngaho uko gusa okay mwamburire gusa ikintu cyo iguma kitambaye none bica bisarisha ukuntu kica kiduhenera ntaca mbura nta kibazo tuca turaba pembe twebwe abahungu hagi iboro mu bobe bafise amataye man none bayapimira kuri bantu ega ntabona wari kuramuha kandi atibonera wabata okay ntabyo waruzi egera ino rero gato ufate cyangwa reka ikora we gororoka ngiyi ngaha
uyambaye ndibazo shiduga gato kubera oranga kwinga iramanuka ndabibona. Ni bon? Ifise amakuru angahe? Harimo rouge iradomina et puis harimo udushugwe harimo aka blanc kari fonce kuntu harimo aka bleu kuntu. Irafise ikirato. Ikirato bisigura? Nenzi baba zitangana n'ikirato. Oya, nimwe yonyene. Ah. OK. OK, je vois c'est bien. Merci beaucoup. Ndashimiye. Nibonerana. Irabonera? Bashira ngo sujipe. Bazoshiramo. Ndabonera sana. OK. Turaye kwa nani ngene ndabiranga. Barayishiramo kwenda. Yaba partie imwe. Nivyo niko nashaka. Urabira kuri partie imwe kwanje. Comme ça? Oko. Kacura. Kacurabi. Bon, oya si cyane. Si cyane. Gusa mbona abantu. Nasujipe ifise kandi. Oya noneho muhira bazoraba uyambaye gikenewe. Ntacyo wengenda nca nambara. Ne wowe ibintu byo kwambara ubimenya gute kandi? Imana ifashe, c'est pas moi. C'est pas toi. Kristo muri je mfashe. Alléluia. Sindabishozwa n'abami imbaraga. Amen. Kwa doya emballage. Baraduha ndibaza. Na doya emballage. Yo manda gusige ngano ujya mwana mutwaro 5 no munsi. Bon mbwiye moto ishikana kuri portail kubera gishanshe kasubira gusa. Ima. Ita. Oui. Oui. Je suis bien. Non, nari mu masengesho en plus maintenant ndi muri émission tuvuga ndakwitabye ndiko muri kiganiro. Bisusu. Okay. Kamera mama na ingidi. Muhe emballage none. Mutekerera ntuka. Umwana muto. Ya, simple. Murabana. Numuko yaje muri vacances. Amuta Ines. Okay. No fashion ni afata ukuboko. Jere nta ma emission ndimo. Nari nje gukora ivyo tu. Waruje gukora ivyo. Yego. Naje ariko abantu bazoyibona. Antuka kandi merci no kutangayira. Oya, je sindi umwana w'umuziro, ndi umwana wa mbere muhira. Ni muri duke yamfise. Usu datuma mvuga. Ako watanze ikiri ku mutima wawe. Of course. Yeah. Kandi ndabyishimiye cyane si. Antuka genda tubandanya amasengesho yawe sinda kuvuruge sana. Sindi warashaka kuvuga ibintu byinshi. Je ndi emotionnel kuntu rero mba numva ngo umuntu ndamuhaye kinaga gitoranori. Rira no. Ushaka kumara ariko ndarira. Tuyesi. Ndaguhota. Uramuzi. Yari ndaguhoze. Nariza mose ziri menshi no kumuza antuka. Nawe wumvise? Mama ngako nkanye none. Ciao. Nakundi hangane oui. Merci beaucoup cher Wakoze sister. nange kamera wawe merci. Mwese badukurikirana na hano no magasin mayitani. Sha sinzi. Bayita gute? Ngira ni byiza simabe mvuga bitari ababibona bazoyibona bashimye bazogu. Antuka aragerageza vraiment. C'est pas mal. Oh la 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 la. Abantu rero bafise utuntu bahezagijwe n'Imana. Muze muragira urukundo ndazi benshi mubonzi baragumufise umutima surtout abafana banje muranumva banelefonanti nshaka gufasha ujya muntu nshaka donc ndavyishimira birame ngufu. En tout cas pardon naribagiye c'est vrai hari ukuntu ndabikora mu ijoro cyane saa 6 saa 7 narushe cyane ndibagiye iki ndagupromise nzi ko nzobikora ndayishira mu vraiment kandi ndaza kwiraba muri kiganiro ariko mu kiganiro ririmo twarayivuze gusa kuyandika n'ibyo twabaye bwibanye Anza kuyandika hano. Yego. Sindagushimire cyane uramushikana neza. Moto iradushikana mu rugo. Ngo rero tugende mbaka mufati moto je niho ngende hanyuma wikomsa. Hanyuma arafashe inzira mbe turabakamo.
STV, every story matters.